warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah tsumma alhamdulillahilladzi arsala Muhammadan rasulan ila kafatin nas wa anzala ma'al furqan linufarriqa bihi bainal haqqi wal batil wa bainal ma'ruf wal munkar wa hadana ila siratal mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ahadan ba'dah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hasna ila sita sahla. Bapak Ibu jamaah salat Isya yang insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala di Masjid Agung Imam Syodo Wonorejo. Yang pertama kalinya tak lupa marilah kita senantiasa memuji Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan syukur alhamdulillahirabbil alamin. Sungguhnya segala puji syukur hanya milik Allah Rabb semesta alam. Alhamdulillah pada malam hari ini kita masih diberikan banyak sekali nikmatnya. Kita masih banyak diberikan karunia, rahmat, kasih sayang Allah SWT, sehingga kita dapat menghadiri salah satu agenda kegiatan rutin di Masjid Agung Imam Syodo Wonorejo ini, yaitu kajian rutin malam Senin dengan keadaan sehat walafiat. Selanjutnya, sholawat beriring salam semoga tetap tercurah limpahkan kepada junjungan kita suri tauladan baginda Nabi besar Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarganya, sahabatnya, tabi'in, atba'ut tabi'in serta orang-orang solih yang senantiasa mengikuti perjuangan dan dakwahnya hingga akhir zaman nanti. Dan semoga kita termasuk golongan umatnya Nabi Muhammad yang telah mendapatkan syafaat dari beliau. Amin. Bapak Ibu jamaah sholat Isya yang insyaallah dimuliakan Allah SWT. Selanjutnya pada kesempatan malam hari ini, yaitu malam Senin. Malam Senin adalah kajian rutin yang diselenggarakan di Masjid Agung Imam Syodo Wonorejo ini. Kebetulan pada malam hari ini adalah malam Senin pekan yang kelima. Malam Senin yang pekan yang kelima adalah malam untuk kajian yang edisi spesial. Dan pada malam hari ini insya Allah nanti yang akan mengisi adalah Ustadz Nasiruddin Abdul Halim. Namun sebelum itu, pada kesempatan malam hari ini saya sebagai MC ingin membacakan susunan acara pada malam hari ini. Acara yang pertama yaitu pembukaan, acara yang kedua yaitu tilawah, acara yang ketiga adalah sambutan, acara yang keempat adalah acara inti yaitu kajian bersama Ustadz Nasiruddin Abdul Halim, dan yang acara yang terakhir yaitu acara penutup. Menuju acara yang pertama yaitu pembukaan, marilah kita awali kajian pada kesempatan malam hari ini dengan membaca basmalah. Selanjutnya acara yang kedua yaitu tilawatil Quran kepada Ustadz Abu Zidni, kepadanya kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع المكذبين ودوا لو تدحن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم منع للخير معتد عثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ عقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. Sadaqallahul Azim. Allahumma rahmna bil Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antara yang selanjutnya yaitu sambutan ada dua sambutan. Yang pertama dari Takmir Masjid Agung Imam Syahdu Wonorejo, yang kedua dari Kokam Divisi Sosial dan Dakwah Umat. Sebagaimana yang tertera di depan, bahasanya pada malam hari ini selain kajian edisi spesial dari Takmir Masjid Agung Imam Syahdu, juga bekerja sama dengan Kokam Divisi Sosial dan Dakwah Umat dengan Aji bareng Kokam. Selanjutnya, untuk mempersingkat waktu pada malam hari ini, sambutan yang pertama adalah dari Takmir Masjid Agung Imam Syahdu Wonorejo kepada beliau Ustadz Fahmi Barsyad. Padanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd.
ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin wal hadirat, para sedherek sedaya ingkang insyaallah tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Semoga langkung rumiyin kita tansah ngaturaken puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi nikmat ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya. Alhamdulillah dalu punika kita saged makempal manunggal wonten ing Masjid Agung Imam Syuhada Wonorejo. Kita ucapkan ahlan wa sahlan bi hudurikum, sugeng rawuh wonten ing Masjid Agung Imam Syuhada Wonorejo. Alhamdulillah dalu punika bertepatan dengan kegiatan rutin dari masjid, yaitu pengajian akbar pekan ke-5, sekaligus ini adalah program dari Kokam, yaitu ngaji bareng Kokam. Dan juga kami sampaikan bahwa kegiatan dari Kokam, divisi sosial dan dakwah umat, ini sudah dimulai dari tadi pagi. Alhamdulillah masjid kita ini sudah dibersihkan dari sudut ke sudut, dari ujung ke ujung. Alhamdulillah sudah bersih, dan malam harinya kita teruskan dengan pengajian akbar seperti ini. Mudah-mudahan semuanya menjadi amal soleh bagi kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya kami ucapkan juga jazakumullah khairan katsira kepada semua pihak yang telah mendukung terselenggaranya acara kita dengan baik ya. Kemudian juga barangkali sedikit barangkali snack yang tersedia, dan juga di luar juga ada, bisa silahkan, kami persilahkan untuk bisa dinikmati untuk memudahkan kegiatan kita semuanya. Dan alhamdulillah untuk informasi juga sedikit iklan. Jadi kita ini kan sudah ada channel Masjid Agung Imam Syuhada Wonorejo. Silahkan nanti Bapak Ibu, Mas-mas, Mbak-mbak bisa dibuka nanti link channelnya itu di Masjid Agung Imam Syuhada Wonorejo. Ini baru beberapa hari dan alhamdulillah sudah banyak pengikutnya, sudah 100 lebih sedikit. Silahkan untuk di subscribe. Silahkan. Biasanya cah nom dibuka nanti. Boleh di rumah silahkan. Ya. Di subscribe. Jare sepok. Subscribe. Insya Allah nanti dengan banyaknya pengikut nanti insya Allah akan mendukung dan semakin berkembang, dan sepertinya channel kita ini belum siap untuk live ya Mas ya. Faktor yang lain, bukan hanya minimal 50 tapi ada faktor usia juga karena masih baru. Mudah-mudahan nanti bisa semakin berkembang. Selanjutnya juga bahwa tema kita kali ini adalah menyelamatkan hati dari tipu daya dunia, dari dunia yang menipu. Insya Allah kajian yang sangat bagus dan bermanfaat untuk kita semuanya. Selanjutnya tentunya dari kami banyak kekurangan ya, maka kami mohon maaf sebesar-besarnya. Mudah-mudahan acara seperti ini bisa kita lanjutkan juga, bisa kita istiqomahi di hari-hari yang akan datang. Insya Allah secara rutin masjid kita ini ya sudah ada pengajian pekanan, kemudian ada pengajian 3 bulan sekali ini, dan alhamdulillah bisa kerjasama untuk kali ini dengan Kokam, dan insya Allah Mas komandannya sudah hadir juga ini, Mas Mar. Ahlan wa sahlan. Terus menikah ingkang kula aturaken sedikit untuk sambutan untuk kita semuanya.
Mudah-mudahan apa yang akan kita jalankan nanti senantiasa mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Jazakumullah khairan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya sambutan yang kedua, sambutan dari Ketua Pokam Cabang Blimbing, Ketua Pokam Muhammadiyah Cabang Blimbing pada Ustadz Mardianto. Padanya kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita takbir dulu ciri khas Kokam agar kita semangat insyaallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Merdeka. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Shadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an. Rabbis shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kepada yang kita takzimi panjenenganipun Ustadz Nasyruddin Abdul Halim, kita sering bertemu ketika ada agenda elemen seluruh raya pada jajaran dari pimpinan ranting Muhammadiyah Wonorejo beserta pemuda Kokam ranting Wonorejo yang kami hormati, sahabat kami Ustadz Fahmi Bashar sebagai Ketua Takmir Masjid Imam Suhodo, motivator saya Ustadz Nasri Dini, yang atas beliau saya terpaksa menjadi komandan Kokam Cabang Blimbing, komandan muda, calon komandan Kokam Cabang Blimbing periode selanjutnya Mas Suheb. Tepuk tangan Mas Suheb bin Hilambang nanti insyaallah depan. Juga kepada bapak-bapak, ibu-ibu yang kita bertemu dan berpisah karena Allah, dan yang kami banggakan dari rekan-rekan Kokam Cabang Blimbing Divisi Sosial dan Dakwah Umat. Alhamdulillah atas izin Allah Subhanahu wa taala kita bisa bermuajahah Kokam derek langsung kawruh anggon pengausan pengajian Kokam ngaji bareng Kokam. Padahal ini agenda sudah rutin dari program dari ketakmiran atau Dewan Masjid dari Imam Suhodo. Kenapa di Masjid Imam Suhodo, Masjid Agung Imam Suhodo? Karena memang agenda ini mudah-mudahan menjadi keberkahan bagi semuanya, termasuk bapak-bapak, ibu-ibu. Salah satu hasil nyata dari adanya kajian ngaji bareng Kokam itu di beberapa ranting di Muhammadiyah Cabang Blimbing itu berdiri karena ini. Masuk ranting Candan yang beliau Gus Imin, saya Pak Mukimin, kalau saya mau coba Gus Imin, itu juga berdirinya karena adanya ngaji bareng Kokam. Alhamdulillah rantingnya berdiri, Masya Allah. Kokam Padasan dari masuk ranting-ranting. Dan bagaimana ini Wonorejo, Nyun Sewu, yang babakan ngaji. Wonorejo ini buminya orang-orang pintar. Pernah saya sampaikan bahwasanya sebelum Muhammadiyah daerah Sukoharjo berdiri, Muhammadiyah Wonorejo lebih dahulu berdiri. Ini pernah saya sampaikan ketika saya ngisi ketika kegiatan subuh berjamaah.
bagaimana ada koperasi yang bernama Koperasi Sukowati. Napa Pak? Sukoharjo, Wonorejo, Jatisobo, Sukowati, kurang siji. Kone kau Bekonang, Sukoharjo, Bekonang, Wonorejo dan Jatisobo. Bagaimana dulu para saudagar Muslim, mereka bekerja, mereka berusaha berbisnis, dan sebagian digunakan untuk berdakwah, untuk menegakkan Islam. Allahu Akbar. Ini pandulu panjenengan Mas, panjenengan orang Wonorejo asli harus meneruskan. Nih, bagaimana Wonorejo luar biasa. Dan selanjutnya kami di sini menyampaikan jazakumullah khairan katsiran atas izin dari rekan-rekan pemuda Muhammadiyah Ranting Wonorejo dan Kokamnya, serta Babil Khusus kepada Takmir Masjid Imam Syuhada yang membolehkan kami bergabung dalam kegiatan pada malam hari ini. Bagaimana rekan-rekan Kokam dari Divisi Sosial dan Dakwah Umat, beliau dulu adalah alumnus relawan Lumajang. Bagaimana rekan-rekan ini waktu dulu itu calanan gagah-gagah, gondrong-gondrong, gede dhuwur. Mereka apa? Masak, Masya Allah. Tapi jangan pernah meremehkan masak. Itu memberikan makan bagi para relawan. Itu bahkan mewakili Muhammadiyah secara pusat, bahkan diacungi jempol. Luar biasa. Saya sendiri bahkan belum pernah ke sana. Tapi bagaimana rekan-rekan dari Kokam, dari Sosial dan Dakwah Umat ini, SDU, satu-satunya divisi hanya di Kokam cabang Blimbing ya ada SDU. Karena ini kita emang SDU ini lebih fleksibel. Pernah kita berdakwah di Sentul pusatnya CIU, kita datang, kita dakwah, Masya Allah. Walaupun saya tahu ya sidik gak apa-apa jenenge dakwah. Tapi bagaimana berdakwah? Termasuk juga program yang lain. Beberapa pekan kemarin dari rekan-rekan SDU mengadakan agenda sedekah air pipanisasi, Pak. Penyaluran air di daerah-daerah Nyon Sewu, di pelosok-pelosok. Terakhir itu di Boyolali, leres Mas ya? Di Boyolali. Saya pesan ikhlaskan niat karena ini ikhtiar untuk mencegah kristenisasi di pelosok-pelosok daerah. Qadarullah. Bahasanya Wonorejo apa? Delalah. Untuk salah satu ikhtiar mencegah kristenisasi ketika bermalam di rumah orang yang beragama Kristen. Masya Allah. Besok insya Allah di bulan November masih kita akan mengadakan juga pipanisasi di daerah Pacitan. Ini sedekah air, saling membantu. Masya Allah. Program-program yang lain seperti hari ini ngaji bareng Kokam, ada bersih-bersih masjid, bakti sosial, memberikan bantuan pada orang-orang yang mampu semampu kita Pak Nyon Sewu. Karena Nyon Sewu hari ini bagian anggota Kokam banyak yang lete-lete alias tele-tele. Tapi bagaimanapun alhamdulillah masih banyak saudara kita yang menyisihkan untuk sebagian rezeki untuk membantu saudara-saudara kita. Dan program untuk menguatkan mental, menguatkan ruhiyah adalah kegiatan kajian intern yang diselenggarakan dari bidang dakwah dari SDU Divisi Sosial dan Dakwah Umat yang diisi oleh Ustadz Mahfudi dan Ustadz Kusnanda dari Pondok Pesantren Darul Hijrah. Ya mudah-mudahan dengan ini menjadi motivasi semangat. Setelah ini memang arahan kita adalah ketika kita menjurus dakwah Nyon Sewu di daerah Polokarto atau Mojolaban yang belum atau jarang tersentuh dakwah Muhammadiyah. Intinya seperti itu. Termasuk di daerah Geneng Sari yang sampai hari ini Muhammadiyah masih sulit masuk. Mudah-mudahan Allah memudahkan urusan kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Ngapunten rada dawa sithik. Jika panjenengan ingin berniat menjadi donatur tetap bisa menghubungi Mas Web atau ketuanya Pak Mukimin, Gus Imin, bila ini Juragan Sumur Bur. Masya Allah. Demikian dari kami, banyak salah mohon maaf. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selanjutnya menuju acara inti, yaitu kajian edisi spesial di Masjid Agung Imam Suwodo Wonorejo bersama Ustadz Nasiruddin Abdul Halim dengan tema menyelamatkan hati dari tipu daya dunia. Kepada beliau Ustadz Nasiruddin Abdul Halim, kepadanya kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa natubu ilaih wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي ولا رسول بعده Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu ila yaumiddin. Allahumma arhamna bil Qur'an. Sesepuh bini sepuh ingkang dahat kinurmatan yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Ta'ala, para asatid, para jamaah sekalian yang tidak bisa saya absen satu persatu di seputar masjid besar, Masjid Agung Imam Suwodo yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Alhamdulillah, wonten dalu menika kula lan panjenengan saged kempal wonten masjid menika. Nek kala wau saking Ustadz komandan kita Kokam semangat, tema saya redup menyelamatkan hati dari tipu daya dunia. Tentunya saya tidak bisa membahas materi dengan takbir, mengepalkan tangan gitu ya. Kebetulan temanya ngoten. Dan mudah-mudahan ini bukan dalam rangka untuk nopo nggih, kontraproduktif dan kontra apa dengan program-program yang ada. Ini mugi-mugi mangke saged nglenggahaken kados pundi sayektosipun kula panjenengan kedah mensikapi perkawis kadunyan. Sebab Bapak Ibu, para sedherek, adik-adik, perkawis kadunyan hari ini, perkara kadunyan dinten menika niku pancen dados ujian ingkang sangat luar biasa. Artosipun runtuhnya sebuah cita-cita, komitmen beragama dan sebagainya niku seringkali sebabipun niku godaan duniawi. Lah niku karena kadang-kadang perkawisipun menika mboten perkawis napa mboten paham janjanipun, ini kadang-kadang perkawis hawa nafsu. Gitu, perkawisipun menika perkawis hawa nafsu. Atau kedua-duanya nggih kurang paham, hawa nafsu ini dominan.
Akhiripun kathah para aktivis ingkang berguguran, kathah para aktivis ingkang berjatuhan gara-gara niku perkara dunia. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, kula caosi gambaran ngeten, Pak. Rikala tiyang niku orientasi gesangipun niku akhirat. Nadyan to piyambakipun menggenggam dunia, tetap mawon tidak akan merubah perilaku utawi perbuatanipun, tindakanipun. Sebab nadyan to piyambakipun nggadhahi kegiatan lan kemampuan menggenggam dunia dan segala prestisnya, ning sedaya donya sing diparingke Allah dhateng piyambakipun menika diarahkan, digunakan, dimanfaatkan kagem gayuh akhirat. Jadi ampun salah, Pak. Kita belajarnya kepada para salaf. Gitu. Di sana ada misalipun contoh kemawon Abdurrahman, Abdurrahman Astagfirullahaladzim bin Auf. Gitu. Sahabat Nabi niki, Pak. Sahabat Abdurrahman bin Auf niki adalah sahabat ingkang gadhahi utawi tepatipun pinaringan dening Allah Ta'ala kegiatan utawi kemampuan kagem istilahipun menguasai dunia. Ning Abdurrahman bin Auf adalah orang yang benar orientasi hidupnya dan benar di dalam memahami perkara dunia. Sehingga piyambakipun najan nggegem donya, Abdurrahman bin Auf pisan mboten jumawa, mboten sombong. Nomor kali Abdurrahman bin Auf ya, sebagai salah satu prototipe sahabat yang kaya, yang luar biasa, piyambakipun tidak mboten berkirang anggenipun ngibadah, mboten mengurangi perjuanganipun, mboten ngirangi katresnanipun dhateng Allah Ta'ala, najan to piyambakipun gegem donya. Lah kadang-kadang donya niku, Pak, donya niku marake para aktivis ya kita semua. Niku kadang-kadang kanthi donya niku do dadi salin sloga, salah seringat ganti anggit. Apa Mas? Mas Ustad. Ora paham wong sampean Jawa ora tau nggunakake basa Jawa. Salah seringat, ya salin sloga ganti anggit, apa coba terangno. Jojo sing ngomong ya ora paham. Wong iki nek ora paham agama nek nyekel donya terus salin sloga. Ya, salin sloga iki gayane iki terus gayang. Gayane gayae piye? Gayane terus beda. Gitu, gaya. Anggere nyekel dhuwit iki gaya, Pak. Nek ora itu dikandhake ngleleng ya gaya. Wis jenenge salin sloga. Salah seringat. Jane wis kepala 5. Ngono ya rumangsa ijek enom wae. Ya. Salah seringat rumangsa ijek enom nek perawan liwat ijek rumangsa gebak wae rumangsane. Iya Mas. Salin sloga. Ganti anggit. Biasanya ra nyekel duit ya dahar karo sayur lodeh. Sayur lodeh lawuhe gereh. Seger. Dene ngantongi duit ya mbah canom-nom iki panganane macem-macem. Gitu. Niki contoh. Abdurrahman bin Auf saya contohkan sebagai tokoh yang saya angkat pada malam hari ini adalah salah satu galipun sahabat ingkang pinaringan kadunyan linuweh, Pak. Ning piyambakipun boten jumawa. Piyambakipun boten salin sloga kula, boten salah seringat, boten ganti anggit. Ngesane kucing arep ngaji yo. Masa ya lebih menarik kucingnya karo aku gitu ya sampean iki banget tenan. Enek kucing lewat ya gatekke kucing orang gatekke aku iki.
kalah karo kucing kok. Intermezzo. Mboten salin slogo, mboten salah seringat, mboten ganti anggit, nadyan to Abdurrahman bin Auf pinaringan kadonyan ingkang melimpah. Abdurrahman bin Auf niku memang dikenal sahabat ingkang nggadhahi keahlian berbisnis. Beliau kan sejatine saking Mekah. Ning karana Rasulullah hijrah, kondisi wektu niku wonten Mekah dereng kondusif kagem keimanan, akhiripun Abdurrahman bin Auf derek hijrah dhateng Madinah nilaraken sedaya prestis kadonyan yang pernah sukses diraih beliau di Mekah. Tindak hijrah dhateng Madinah niku nek cara tembung Jawa niki gur mangkat wong tok, Pak. Gitu. Wong tok wis ora nggawa apa-apa, ditinggal kabeh ning Mekah. Sesampainya di Madinah niku Abdurrahman bin Auf dipersaudarakan dengan sahabat Ansor yang sangat mulia namanya Sa'ad bin Rabi. Sa'ad bin Rabi niku salah satu sahabat Ansor yang dipertemukan Rasulullah kalih Abdurrahman bin Auf. Niku antek nawani omah, nawani kebun. Konon dalam riwayat yang lain sampai nawani bojo barang, Pak. Maksudnya pun dicerai dengan cara baik-baik. Abdurrahman, kula nggadah griya kalih, panjenengan pilih setunggal pundi mengke panjenengan agem panjenengan miliki. Kula enten kebun kalih panjenengan garap setunggal, kula setunggal cekap. Nah, yang terakhir nih konon kula duwe bojo loro, panjenengan pilih ndi sing wah ini luar biasa. Kira terus kayak udah sanom rongeh hatine. Intinya Abdurrahman bin Auf adalah orang yang tidak pernah tertipu dunia nadyan to piyambakipun gegem donya, Pak. Bahkan dalam satu riwayat beliau niku nate pengen banget ngrasake dadi wong ra duwe iki piye. Padha karo awake dhewe wae. Pengen banget ngrasake dadi wong sugih. Kirasane piye? Dan Allah Ta'ala pernah memberikan peluang. Suatu ketika Madinah dan sekitarnya niku nek cara wong Indonesia niku dilanda nek cara pari niku jenenge puso. Ya teng mriku nggih napa jenenge wong niku hubungane kalih kurma. Puso gagal panen ngoten mawon, Pak. Jadi Madinah dan sekitarnya niku waktu niku gagal panen, Pak. Kurma niku uwoh ning wohe bantat. Bantat ki apa, Mas? Pirsa ora sampeyan? Mas Komandan. Bantat ki apa? Ora ngerti bantat. Bantal ngerti ya. Pokoknya enak pangan lah, terus angel-angel. Enak pangan. Kurma niku uwoh dadi ning enak pangan. Tidak sampai busuk. Kurma itu kehebatannya di situ, tidak busuk. Yes. Bosoke kurma niku mboten kaya buah liyane. Dia hanya keras, gak enak dimakan gitu aja. Nah, gak enak dimakan ya udah. Pamangka kurma waktu niku dadi andalan, salah satu makanan utama atau makanan pokok masyarakat Madinah. Gitu. Nah, situlah pikiran Abdurrahman bin Auf pengen dadi wong parat niku tersalurkan. Napa, Pak? Piyambakipun nggadahi satu galipun komitmen ki apa? Nggadahi satu galipun tekad ngoten mawon pengen nuku kurma-kurma sak Madinah dan sekitarnya sing panen gagal yo, sing renak pangan dol ora payu. Ya mbakipun kan pengen ngrasake dadi wong melarat. Kabeh asetnya dijual untuk membeli kurma busuk.
Itu cerita ini hanya di Abdurrahman bin Auf, tidak akan terjadi pada orang lain karena beliau adalah sahabat Nabi, manusia terbaik setelah Rasulullah, yaitu para sahabat. Coba Pak, kormo rapai didol Abdurrahman bin Auf pengen lah ini ekonomi soh dadi kacau balau ini. Akhirnya dibeli semua, beliau relakan uangnya dan asetnya dijual semua untuk beli korma busuk tadi itu. Wape terbeli dan seketika itu harta Abdurrahman bin Auf telas. Insya Allah. Tetapi beliau bahagia sebab apa? Sebab piyambakipun saged mirsani nyawang ningali kaum muslimin sing padha panen kurma ora payu didol niki wau bergirang hati, bergembira hati. Wong kurmane dituku dengan harga normal, Pak. Umpama regane 10.000 atau 10 real kalah katanya. Contoh mawon agak gampang le ngomongin. Dibeli Abdurrahman bin Auf dengan harga yang sama, harga normal, Pak. Sehingga masyarakat tetap bisa menggerakkan ekonominya. Itu indahnya Pak, kalau para oligarki itu seperti Abdurrahman bin Auf. Bukan membeli kekuasaan, bukan membeli partai politik, bukan membeli kebijakan, bukan membeli hukum. Yang dibeli adalah kesusahan masyarakat. Kalau Indonesia Pak, ada oligarki-oligarki yang siap membeli penderitaan masyarakat, luar biasa Pak. Ini apa ya enak gitu. Wong minyak goreng niku saniki pun mandap lo dereng Bu? Dereng? Masih munggah? Jadi naik munggah ya mido angel kok. Indonesia itu salah satu negara apa namanya di garis khatulistiwa Pak ya, negara tropis, jamrutnya Asia. Nek cara zaman londoki bebasan nancepke uwit wae tukul gitu. Artinya Indonesia itu sejak sekian ratus tahun yang lalu itu memang sudah menjadi incaran negara-negara Eropa dan negara-negara Amerika, karena potensi dan sumber daya alamnya yang sangat dahsyat. Ning minyak goreng teng Malaysia, Indonesia salah satu negara yang berada di napa istilahnya negara tropis ya, penghasil sawit ya, salah satu negara penghasil sawit terbesar di dunia. Malaysia ki renek sak kupirenge Pak kebun sawite kali Indonesia. Ning Malaysia iso adol minyak goreng seliter 10.000, Indonesia 30.000 sekilo. Ada apa yang salah Pak? Ya karena oligarkinya bukan membeli penderitaan masyarakat, ning oligarkinya membeli politiknya, membeli ekonominya, menghancurkan rakyat dan pribuminya. Nek pian tindak teng Brunei Pak, tuku napa istilah BBM dengan ron terendah itu di sana hanya kira-kira harga es teh di warung ini Polokarto yang agak mentereng sidik, es teh 3.000 setengah. Brunei ini harga napa nek mriki pertalit Pak, itu hanya sekitar 3.000 atau 3.500 Pak rupiah di rupiah per liter. Padahal Brunei itu juga negara sak umplik. Saya tidak sedang menuduh Pak, tapi ketika Abdurrahman bin Auf itu muncul di Indonesia membeli penderitaan rakyat, luar biasa. Itu berarti orang yang selamat dari tipu daya dunia. Kalau membeli matur kalau Abdurrahman bin Auf oleh Pak, membeli korma-korma yang gagal panen, tidak layak dikonsumsi, tidak laku dijual, ekonomi seret,
masyarakat pada menderita dan menjerit karena harga mereka tidak bisa memutar bisnisnya, bahan makanan pokoknya hancur di situ. Abdurrahman bin Auf sebagai seorang pemegang perekonomian, karena beliau adalah pemegang kekayaan terbesar di Madinah, beliau gunakan sumber dan seluruh kekayaannya untuk membeli penderitaan rakyat. Rakyat bunga, Pak. Ya, beliau bahagia. Nah, ternyata di negeri sebelah Syam, nek Madinah terjadi paceklik mergo napa niku kormone gagal panen, walaupun akhirnya diberikan solusi membeli gandum dengan uang yang dibeli dari hasil penjualan korma semuanya oleh Abdurrahman bin Auf. Sementara di Syam terjadi namanya pagebluk. Nek paceklik ki larang pangan, nek pagebluk kuwi lho, bencana. Jadi pada waktu niku di Syam sedang dilanda COVID-19. Oh ya saya enak ya. Ya gurgane sing unek iki saiki diseringi COVID-19 mergone tahun 2019 kan ngono asli. Penyakitnya apa ya mbok. Wis niku ora penting dirembug ndak marake lara ati kok. Intine enten pagebluk, terjadi wabah, terjadi taun. Gitu, Pak. Saya yakin konekkan, Pak, orang ini bertransaksi dengan Allah Ta'ala luar biasa. Gubernur Syam bingung, Pak, iki piye rakyatnya kayak sing mati terkena taun, ada wabah. Pokoknya seluruh tabib berjuang untuk mencari dan meracik ramuan terhebat mereka untuk mengobati penyakit, dan tidak ada yang bisa. Tiba-tiba ada salah seorang tabib yang bisa meracik ramuan dan bisa menjadi sebab kesembuhan, tapi bahannya langka. Bahan itu adalah kurma yang bantat tadi itu. Teng mriko mboten enten kurma bantat, kurmane seger-seger kabeh, Pak. Lah piye? Nah, dapat informasi via WhatsApp atau Instagram gitu. Subscribe tadi, Pak Ustadz ya. Ternyata untuk informasi di Madinah banyak kurma busuk. Wah, maka Gubernur Syam mengutus untuk datang ke Madinah membeli kurma-kurma yang busuk tadi itu. Singkat cerita ngoten, Pak. Sesampainya di Madinah, utusan dari gubernur ini tadi sudah tidak dapat membeli kurma busuk karena semua kurma busuk sudah dibeli, diborong habis oleh Abdurrahman bin Auf, sudah dimasukkan gudang semua, ditumpuk dengan tidak punya tujuan yang jelas. Pokoknya pengen jadi wong melarat, pengen rasa jadi wong melarat, pengen nulung, pengen gawe sedulure wong Islam liyane, masyarakat rakyatnya seneng. Masya Allah, Pak. Ya. Tapi tercium juga bahwa kurma itu sudah diborong Abdurrahman bin Auf. Utusan Syam tidak kalah gesit, cari Abdurrahman bin Auf, gitu. Setelah negosiasi telepon dengan Gubernur Syam, ya sembuh bicaranya komunikasi, Pak. Intinya tuku regane piro tukunen, 2 kali lipat, 3 kali lipat, 10 kali lipat tukunen. Ini untuk menyelamatkan rakyat yang sedang terdapat wabah, gitu. Itu gratis, Pak. Gitu. Obatnya gratis, ora bayar. Negara sing nanggung, rakyat ora kon nanggung. Dibeli oleh gubernur, harga 10 kali lipat. Gitu. Abdurrahman bin Auf kulak sekilo gur 10.000 didol 1.000. Pertanyaan saya, Abdurrahman bin Auf dadi melarat mboten, Pak? Tambah sugih. Masya Allah, Pak. Kalau para konglomerat kita itu seperti itu, para oligarkornya itu seperti itu, Pak. Masya Allah, luar biasa solusi. Nah, kembali kepada bagaimana seorang Abdurrahman bin Auf sakit
nggadhahi sikap ingkang mekaten. Gitu, Pak. Nek sakniki apa yang bisa dimainkan oleh para pemegang fulus. Kalau harga bisa dinaikkan, mengapa harus turun? Ngoten lho, Pak. Nek BBM iso munggah, kenapa tidak ora diunggahke? Wong rakyat butuh kok, mbok dol pira wae tetep dituku to. Nggih betul, Pak? Tetep dituku, sampean kan ya tetep antri. Saiki malah tuku Pertalite antri. Betul? Selidik punya sidik ternyata arep kulaan Pertalite ora entuk. Nah, ini kan monopoli lagi tuh, Pak. Monopoli. Yang bisa berjualan Pertalite yang punya dana besar. Rakyat cilik arep ngecer Pertalite ora iso. Akhirnya nek ngecer Pertamax ya ora payu wong kacek terus akeh. Seliter kacek 4.000. Kira-kira ini ngoten, Pak. Dan saya tidak tahu logika para penata ekonomi seperti apa. Kenapa rakyat harus selalu menjadi korban? Niku nek cara kula, Pak. Nah, kembali kalau mau, Pak. Wangsul datang perkawis Abdurrahman bin Auf bisa seperti itu. Ya. Itu karena pemahaman beliau, ilmu beliau, keyakinan beliau datang perkawis dunya niku sampun final, selesai. Bahwa beliau yakin hidup itu bukan untuk di dunia. Imam Al-Ghazali nyebataken, Pak, rikala tiyang niku gesang teng alam dunya kok piyambakipun rumaos nyaman, dateng perkawis kadunyan nyaman karo omahe sing magrong-magrong, nyaman karo kendaraan sing kinclong-kinclong, nyaman karo bojone sing moblong-moblong, ya Pak, nyaman dengan dunia. Tidak ada orang yang lebih bodoh dibandingkan dengan orang yang merasa nyaman dengan dunia, karena dunia apapun wujudnya niku mesti bakal ditinggal. Mengapa kita bisa nyaman dengan dunia? Wong dunya ki arep ditinggal. Itu kata Imam Al-Ghazali. Bapak Ibu yang dipun rahmati lan dipun muliakan Allah, Abdurrahman bin Auf tidak pernah nyaman dengan dunia yang ia miliki, maka dia sanggup membeli penderitaan masyarakat. Beliau sanggup membeli kesengsaraan masyarakat. Ya. Bahkan konon beliau pernah berinfak onta dengan muatannya nyambung dari kota Mekah sampai Madinah. Wallahu a'lam bishawab. Luar biasa, Pak. Itu Abdurrahman bin Auf yang selesai dalam menyikapi perkara dunia. Gitu. Nyun sewu, Pak, nek di antara kita ini ya kathah tiang-tiang sing terpaksa qanaah. Ya, Ustaz. Kathah tiang sing terpaksa qanaah. Sebabnya arep mubrah-mubruh ra iso. Terpaksa zuhud. Ya, kalau sudah seperti itu akhirnya menjadi nggak benar juga, Pak. Niku kaya klasifikasi menungso niku enten hubungannya kali donya kan sekawan. Siji wong sing diparingi Allah Ta'ala bondo lan ngilmu, dheweke kan diparingi Allah Ta'ala bondo lan diparingi ngilmu, akhirnya piyambakipun mangertos piye carane nggunakake bandane kalau digunakake kanggo taat marang Allah, lan dhewe ngerti di dalam harta benda yang dimilikinya yang merupakan pemberian Allah ada hak-hak fakir miskin, anak yatim dan seterusnya, dia tunaikan. Gitu. Bondole gandeng pinari dipun landhesi ilmu saged dipun ginakaken kagem linangkung takwa dhateng Rabbipun Allah Ta'ala. Ini kelompok pertama. Niku sak becik-becike tiyang. Kelompok kedua tiyang sing pinaringan
pinaringan bondo ning ora diwenehi ilmu dening Allah taala. Sehingga piyambakipun karena mboten duwe ilmu bandane iki gontek nggo hura-hura nggo foya-foya. Nggo maksiat. Nek perlu malah dienggo mengkufuri Allah, menentang Allah, memaksiati Allah, padahal bondo donya sing maringi Allah. Jalane ora ngerti piye carane nggunakake bandane sing bener. Wes ngura-ura nggo foya-foya. Lalu begitu pemerintah menyatakan corona sudah tidak ada lah kemarin jenenge nopo. Sudah tidak ada corona lagi. Masyarakat sing ngampet 2 tahun niku kok geger ndi campur sari wes pol-polan. Nonton bal-balan ning Kanjuran ya ngantek mati wong 150 barang lah ya. Biyen kan pas corona rawani to, Pak. Ada datang kelompok yang ketiga, Pak. Tiyang sing diparingi Allah taala ilmu ning ora diparingi bondo ning dhewe duwe cita-cita, kagungan niat, kagungan krentek ati, kagungan motivasi gitu. Sing bener, sing jujur. Besok yen aku duwe bondo, aku ya pengen kaya sing wong nomor 1 kuwi mau, arep bangun pesantren, arep bangun masjid, arep membantu fakir miskin. Pokoknya aku diwai bondo arep tak gunake kanggo taat nyang Allah, linangkung takwa nyang Allah. Bondo kudu bisa tak gunake kanggo gayuh akhirat. Niki kelompok nomor 3 niki janjane kali kelompok sing nomor 1 kok janjane padha, Pak. Lah sing paling parah nih lho, muga-muga bocah rene. Niku sing nomor 4, Pak. Ora gablek donya. Ora gablek duit ning niate elek. Sok nek aku duwe donya, duwe duit, arep tak nggo nanggap campur sari sedina sewengi. Arep tak nggo iki dan sebagainya sing ujung-ujunge maksiat. Ning ora gablek apa-apa. Niate elek. Babagan donya, Pak. Wis kuwi wong cilaka mencit. Ya. Nah kembali datang kalau bapak, ibu-ibu, kita dipun titahaken Allah Ta'ala niku mboten kagem donya. Seorang Abdurrahman bin Auf dan orang-orang yang seperti beliau selesai dalam menyikapi perkawis donya, piyambakipun sadar dan yakin. Mula piyambakipun mboten nyaman datang dengan dunia, Pak. Mboten nyaman. Kados pimpinan beliau, kados guru besar beliau sinten Rasulullah niku badhe sare niku mboten saged yen kantongane niku tesih wonten arta sing dereng disedekahke dhateng fakir miskin atau siapa yang membutuhkan. Mboten saged sare. Ya kurang luwe padha karo jamaah Imam Suwodo lah. 11-12. Sampeyan kan ya ora iso sare. Nek Rasulullah mboten saged sare jalaran kantongane tesih wonten arta, panjenengan nggih mboten saged sare jalaran kantongane ora enek duit. Pusing, gase entong, berase sesuk bayar SPP. Ya lho, lambuke ya rada lerek-lerek kudu dipresake. Wis. Kira-kira turu nyaman mboten? Gitu. Maka murid-murid beliau yakni para sahabat luar biasa, Pak. Piyambakipun menika dados murid-murid Rasulullah ingkang luar biasa dalam mensikapi dunia. Leres anggenipun mensikapi dunia. Bapak Ibu jamaah ingkang dipun rahmati lan dipun muliakan Allah Ta'ala. Yen awake dhewe ki yakin ora dititahke Allah Ta'ala kados Imam Al-Ghazali kala wau kanggo urip saklawase ana ngalam donya, mestine awake dhewe ora sah golek kenyamanan di dunia. Buat apa?
Jangan berpikir mengejar mimpi-mimpi supaya iso nyaman ning dunia. Kok mimpinya nyaman di dunia untuk apa, Pak? Karena kita tidak akan sampai di dunia. Ya sing penting iso urip ning dunia, iso ibadah. Jangan berpikir cari nyaman. Nyamannya nyaman ibadah, bukan nyaman menikmati ke dunia. Gitu. Syukran jazakumullah khairan. Masyaallah, barakallahu fiik. Malah delik. Lastum khuliqtum lid dunya wa innama khuliqtum lil akhirah. Awake dhewe iki dititahke Allah taala ki ora kanggo urip sak teruse nang alam donya, ning sejatine awake dhewe iki dititahke Allah taala kanggo akhirat. Nadyan to Allah taala nitahke donya kanggo awake dhewe supaya digunakake kanggo nggayuh kabagian kamulyan sejati ana akhirat. Mula dawuh Allah taala wa taghi fima ataqallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Awak iki kon golek kabagian kamulyan akhirat. Nalika awake dhewe golek kabagian kamulyan kenyamanan tadi akhirat, yang kita harus kejar kuwi Allah meling, aja nglalekke donya. Najan to sejatine nek miturut kula rasah diweling bab nglalekke donya kuwi. Apa sebabnya? Sebabnya pancen wong sakniki niku secara umum kathah tiyang sing tresnane donya niku kadang-kadang malah kebablasan. Gitu. Cintanya kepada dunia ini kebablasan. Kathah tiyang Islam sing lila ngorbanke wektu ibadahe, wektu salate, wektu nggo tahajude kanggo donya. Kanggo donya, Pak. Keri salate rumangsa ora salah, kan lagi kerja. Ora tahajud, duwe alasan, kan awake kesel. Gitu. Dan seterusnya. Ora sempat waosan Al-Qur'an ning sempate WA-an. Apa bedane WA, waosan Al-Qur'an karo WA Android? Kathah tiyang Islam lunga pantun Polokarto badhe tindak dateng Kartosuro umpamane wis tekan jembatan Mojo, HP-ne keri bali mulih, Pak. Dadi nek pisah karo setan gepeng iki sedhela ngene rasane wis kaya nyawane ilang separuh. Iya, Pak. Dina ora buka Android itu kan kula ngerti cilik-cilik ngendi klumpuh cacah galagal remaja-remaja SD SMP klumpuh lungguh bareng ketok ening ya ora bareng atine kabeh sibuk dengan niki lho. Lho niki nek ngisi nggen umum wejang nganten tamune sibuk lan HP lho teko niki ajeng ngundang kula ken ceramah apa ada apa jenenge demonstrasi ngunekke HP lho ya ngoten Pak. Nek ora do demonstrasike HP selasa ngundang kula pengajian. Mosok kula ngisi pengajian tinggal kabeh lho wiwut kono ya ngono. Yes. Hatta Jumatan lho. Ya Allah Rabbi gitu ya. Ini memang betul-betul. Nah kembali kalau kita dipun titahaken mboten kagem alam, mboten kagem urip sak lawase ana ngalam donya, ning kita tinitahaken Allah taala kanggo urip sak lawase ana akhirat. Donya dititahke Allah taala supaya digunakake kanggo sarana nggayuh akhirat. Yen nganti donya ki nglerwake awake dhewe dateng urusan akhirat,
kudune sing ditinggal donya, aja ninggalke akhirat ngoyak donya. Kuwi nek cara tembunge wong Jawa mburu cengkelangan delek. Paham tuh? You know? You understand? Mburu cengkelangan delek ya apa? Ya sembah pokoke ngono kuwi. Mengejar sesuatu yang kurang penting atau mungkin tidak penting, meninggalkan perkara yang paling penting. Niku jenenge mburu cengkelangan delek. Akhirnya sampean ku delek-delek. Gitu. Kita bisa belajar kepada para sahabat tadi, Abdurrahman bin Auf, ada Umar ibn Khattab. So bisa ingin ngecek Pak, kira-kira kejadian mboten teng Polokarto. Enten tiyang gitu Pak. Teng Polokarto niki yang sing paling soleh lah, paling alim. Umpamane piyambakipun keri sholat jamaah asar kali Pak Imami. Mergone wau pas mbubar nopo lah ngurusi perusahaane apa pabrike apa gaweane napane sawahe. Goro-goro mampir nggon pabrik, nggon perusahaane, nggon usahane, nggon sawahe, nggon kebune, nggon tokone. Terus ngantek keri salat jamaah asar toko masjid, gelo wis entuk 2 rakaat. Nunggu Pak Imam rampung salam langsung nemui Pak Imam cium tangan njaluk didongake njaluk ngapura. Kula keri salat jamaah asar goro-goro ngurus toko kelontong kula sing omsetnya sehari 100 juta. Gandeng dari sebab kula kelangan akhirat, toko kula sak isine tak infake ning masjid. Enten Pak tadi. Pak, ada yang seperti itu? Yang ada di zaman Rasulullah, Umar ibn Khattab niku pernah keri sholat jamaah asar. Goro-goro nih mampir ning kebun kurma, kurmane wis wayahe panen, seger-seger. Nyawang sore neliti seneng. Iki jojo wis ngasar. Ora kruwandan. Bener, Pak. Dumugi masjid Nabi, Rasul sampun salat. Beliau tunggu Rasulullah selesai berzikir, Umar betul-betul menyesal. Rasulullah kula pengen ngobati getun kula, gelo kula keri nderek panjenengan salat jamaah asar. Lah terus piye karepmu? Niku goro-goro kula teng kebon kurma sing pun ajeng panen. Lah terus kula pokoke supaya ora beban kebon kurma kula, sak wit kurmane, sak kurmane sing pun ajeng tuwa niku kula wakafke dhateng kepentingan perjuangan lumantar panjenengan Rasulullah. Masya Allah Pak. Lah nek saben piantun blimbing keri salat jamaah wakaf kebon. Pak, keri salat jamaah wakaf sawah. Imam Suhodo terus kokian wakaf. Iya Pak. Nanti ya Bu. Ini bagaimana kita menyikapi perkawis dunya niku Pak? Niku kenikmatanipun semu sementara, kenikmatanipun semu menipu. Niku dunya. Mula awake dhewe ampun ngantos kesengsem urusan dunya nglirwake akhirat. Karena kita dipun titahaken menika mboten kagem urip sak lawase teng alam donya ning kanggo urip sak teruse ana akhirat. Apa sing bisa digunakake kanggo nggayuh akhirat, monggo kita ginakaken kanggo nggayuh akhirat. Apa sing ngalang-alangi awake dhewe saking urusan akhirat, prayoginipun di menit ulang Pak, ditinjau kembali. Ya carane supaya urusan dunyaku ki ora dadi penghalang. Tidak menjadi penghalang anggonku nggayuh akhirat. Jadi kalau kita dipun timbali Allah Ta'ala lumantar muadzin hayya 'alas shalah, wis ayo salat. Di awal dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang maha besar
itu adalah Allah. Gawean kuwi perkara remeh. Sebab nek nuruti gawean jarine mak-mak ora enek enteki. Nggih Bu. Ya. Lah kadang awake dhewe nek tembung Jawa iki legan golek ngomongan kok. Napa legan golek ngomongan? Ora enek gayan ya golek gayan. Bareng tok gayan lali salat. Nah ya sulaya ta mana yang lebih. Jadi kajian kita pada malam hari ini tentu bukan dalam rangka untuk menjadikan kita, terutama golongan muda, angkatan muda Muhammadiyahnya, kokamnya, untuk tidak punya etos kerja. Ning etos kerja kita jangan sampai mengalahkan substansi hidup kita ini untuk akhirat. Wong kita niku tinitahaken Allah Taala niku supaya ibadah yang Allah Taala. Yen ngurus donya nglirwake ibadah, ngurus donya tidak bernilai ibadah, lah nggo apa wong tugase awake digesangke diuripke Allah Taala teng alam donya niku kon ngibadah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ini monggo kita renungaken. Cobi ibu-ibu boleh sholat di rumah, tidak harus sholat ke masjid. Ning kira-kira ibu-ibu rikala sholat teng griya niku sering tepat waktu napa tepat napa Bu? Mari kita evaluasi. Apakah masjid kita sudah benar-benar menjadi wong urip niku kan sejatine nek wong iman niku kudu makmur ke masjid. Makmur ke masjid niku salah satunya kandi sholat jamaah. Niku tandane wong iman ki makmur ke masjid. Wong sing makmur ke masjid mesti wong iman, ora mungkin wong ora iman kok makmur ke masjid. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati lan dipun mulyakaken Allah Taala. Ada satu kisah babakan kados pundi Rasulullah membangun persepsi ngajaraken satunggalipun prinsip kadunyan dateng para sahabat. Jadi kalau semanten Rasulullah menika melampah-melampah wonten kota Madinah, di dekat pasar kota Madinah niku pinanggih cempe. Nah, cempe niku berarti wedhus cilik. Cempe sing kupinge perung. Perung niku wis pokoke cacat ngono lah. Kupinge cacat, kuru. Ya. Cempe, perung, kuru. Terus kahanane wis ora urip. Berarti bangke. Rasulullah mirsani ngoten niku kesempatan kagem mendidik, mengedukasi para sahabat. Kali Rasulullah dicengkiwing, dijinjing, diangkat, ditunjukkan kepada para sahabat. Sahabat-sahabat, ngerti apa iki? Oh, cempe perung, kuru, pun mati Rasulullah. Sapa sing glundungu? Rasulullah niku pripun to niku cempe perung, kuru wis mati kok. Ken numbas mau tesih urip dikekke ra ken hukumen dereng kantan kita sami kersa Rasul, sami purun Rasulullah. Akhirnya Rasulullah ngendika, sahabat-sahabatku do ngerti yo. Di sisi Allah, mungguhe Allah, donya ki luweh elek ketimbang cempe perung kuru sing wis mati iki. Bagaimana mungkin seorang muslim menjadikan dunia sebagai puncak obsesinya, sementara Rasul mengajarkan kepada kita nek dunia ki luwih hina ketimbang cempe perung kuru wis mati bangke Pak. Maka ketika orang itu mengejar dunia, pada hakikatnya dia mengejar kehinaan. Ketika dia mengejar dunia itu ngelirwake, membuang mimpi-mimpi akhiratnya, sholat ra penting, ibadah ra penting dan sebagainya, yang penting itu dunia. Orang itu sedang berjalan menuju kepada kehinaan yang sesungguhnya di hadapan Allah Ta'ala kelak. Yang tentunya kita tidak akan seperti itu, yang tentunya kita tidak boleh seperti itu. Masa awalnya dia berjalan menuju Allah Ta'ala menuju kehinaan.
Kenapa musuh kehinaan? Sebabnya Allah Ta'ala ngendikake wong ki yen uripe ana ngalam donya, orientasi hidupnya, tujuan uripe mung pengen gaya donya, Pak. Masyaallah, wong sing kaya ngono kuwi ora bakal pinaringan saking Allah Ta'ala binjang wonten akhirat dari sisinya kejaba kehinaan. Monggo Pak, ini kita renungkan. Sekali lagi, kula mboten sedang menggiring jamaah baik secara pemikiran atau perilaku ninggal ke dunya. Allah Ta'ala ingin ngimutke kok walatan sanasi baga minat dunia. Ning sing penting gawean akhiratmu ki cukupno sisik. Yang terjadi Bapak Ibu nyun sewu nggih, sing terjadi di masyarakat kan sakniki niku sing penting ki cukup gaweane donya, akhirat ki ya mung yen sempat, yen longgar, yen napa? Yen wae. Ini Pak. Coba sakniki lho tak kok ketoke tegang men lho. Tak nyuwun pirsa panjenengan Pak, Bapak Ibu. Umpami iku lho mboten ningali kok. Umpami pas pengajian, pas kumpul-kumpul masyarakat Islam, terus panitia pengajian apa kumpulan apa niku ngedarke kotak infak kagem dakwah, kagem support program dakwah sosialnya Kokam tadi itu atau AMM dan sebagainya ngoten niku nggih. Niku enten kotak infak keliling sret. Sampeyan ngantongi duit 5 kriteria, 5 jenis. Jenis yang pertama warnanya cetha, abuyang. 1.000. Jenis yang kedua ya iki rada cetha, Pak, warnanya biru. Gitu ya biar cek rada kandel kaku 50.000. Nomor 3 cek rada cetha meneh, sing paling cetha sing abuyang wae. Warna ijo. Iya cek rada lemes-lemes nah ijo niki, Pak. Terus bar kuwi serapate cetha. Ya ta, 10.000, 2.000. Warnane kan rasa cetha, Pak, 10.000. Warnane apa, Pak? Nah, beredar kotak infak dari Kokam. Bapak-bapak, ibu-ibu, Kokam mau menyelenggarakan takbir barang loh. Arep menyelenggarakan baksos yang endi mau ngantian? Wonogiri yang Pacitan. Sampeyan dihubungi kotak infak. Duit sing sampeyan kantongi wernane 5. Sing dipilih sing cetha apa sing ra cetha? Sing semlunge nggon kotak infak. Aku ora ngarai wonge lho. Aku ora ngarai wonge ya. Sing dipilih sing cetha wernane sing paling cetha apa sing paling ra cetha? Pripun, Pak? Oh, kayak kabeh. Masyaallah. Niki sing sering saya katakan di jamaah-jamaah di tempat ini. Itu hebatnya asta panjenengan, Pak. Napa hebatnya? Asta panjenengan iku hebat, luar biasa. Apa sebabnya? Ora ndek mripat ning roh duit. Pripun werdine, Pak? Lah sampean enek kotak infak ngrogo kantong uwet suwe. Nanggur pertama iki kaku ra sida kok goleki, singkirke. Ngantek petuk sing klumuk kae dudut ler merem bismillah ikhlas. Lah iya 2.000. Jadi sakniki ibu-ibu mang jawab, Bu. Ibu-ibu ngantongi duit 100.000 di depan kotak infak, duit 100.000 krasa gede, krasa akeh napa cilik sithik pantes dicemplungke. Bu, mang jawab. Kosok baline sampeyan ning mall ngantongi duit 100.000 meneh arep bodo. Kira-kira duit 100.000 gede apa cilik? Cilik banget. Ini nek ngarepe kotak infak gede. Maka Mas Ustadz saya sarankan, Mas Ustadz mana ini Ustadz ya? Nek bikin kotak infak, Pak Ustadz, Pak Ketua Takmir, pastikan bolongan kotak infak iki sedeng dileboni duit 100.000.
Lho. Kok ra isi pira wong sedeng kok. Iki mergone rada ngeplungi 1.000 iki mergone ndarai sesak, Pak. Semelang sesak, mula dileboni sing 2.000, 5.000. Iki aku ora nyindir, Pak. Ora nyindir tenan, ora nyindir. Ya kur mabrak. Lah awake dhewe nek infak iki lho, wae ya ngono kuwi kok milih sing cilik kok piye. Mbok sekali-kali iki awake iki mripate astone ra koyo mripat, raga ya raga, merem. Ora dirasake, mati rasa. Kandel mbok kakus ora digagas, tutut, plung. Keri jek kiwir-kiru 1.000 jikon neh kok. Astagfirullahaladzim. Ganti sing cilik wae. Kenapa untuk dunia kita berpikirnya seperti itu nek kangge akhirat seperti itu nek dunia kita kadang-kadang wah selalu ya tadi itu Pak, kita memandang dunia salah. Dunia nek nggen Quran disebut mungkin dikasih lain kali Pak, karena waktu tidak cukup. Disebut mataun qalil. Kesenangan dunia itu hanya kesenangan yang sangat sedikit Pak, Bapak Ibu. Allah Ta'ala rikala nitahaken langit lan bumi, bersamaan pula Allah menciptakan namanya rahmat atau nikmat. Wilanganipun 100. Allah ciptakan 100 rahmat, 100 kenikmatan. Yang satu bagian Allah ambil, Allah tempatkan di dunia. Bersama dengan Allah menciptakan dunia kalau ke satu rahmat. Kui digunakake, dimanfaatke satu bagian dari rahmat Allah, nikmat Allah kalau wau wiwit zaman Nabi Adam ngantos mengke menungso akhir zaman itu hanya satu bagian. Sing 99 bagian nek diprosentase berarti 99%. Niku tesih wutuh lan mengke badhe pinaringaken Allah Ta'ala dipun paringaken dhateng kawulanipun ingkang takwa benjang wonten akhirat. Ana ngopo menungso golek sing 1% satu bagian ngelirwake sing 99%. Mula mboten aneh, Pak. Nek teng akhirat niku benjang, wus pokoknya tidak terbayang, Pak. Yang kakung panjenengan sampeyan nek sedo saleh dalam keadaan istiqomah husnul khotimah itu najan panjenengan sedo yuswanipun 70 tahun 80 tahun ning jengben tengah akhirat sampean dirabekke dengan 70 bidadari Pak. Pak pengen betul Pak 70 bidadari gitu. Mila sing mikir arep anu piye sing arep ngurusi piye? Ora usah ngurusi. Dia dari surga itu mengurusi sampean. Ora njaluk di urusi kaya bidadari mriko. Nek bidadari mriko njaluk diurusi, Pak. Nek bidadari surga mengurus panjenengan. Ya, well bicara kenikmatan wong 99 bagian kok, Pak. Buat apa kita mengejar yang satu bagian meninggalkan yang 99 bagian? Betul ya, Pak? Makanya kita harus adil di sini. Jadi umpama awake dhewe bisa ngegem donya, mang gegem, Pak. Ning gunakno kanggo ibadah, gunakno kanggo kemaslahatan, gunakno kanggo perjuangan. Itu prinsip kita menggenggam dunia. Nek paling pantas ngegem donya kuwi mang wong takwa, Pak, kudune, Pak. Karena kalau orang yang menggenggam dunia orang bertakwa kayak Abdurrahman bin Auf, kayak Umar bin Khattab, dan seperti para sahabat seluruhnya. Nih, mereka banyak yang menggenggam dunia tapi seluruhnya digunakan berlomba-lomba untuk mendapatkan keridhaan Allah Ta'ala. Mila Rasulullah lelangan amal dalam perang Tabuk, semua berduyun-duyun, berbondong-bondong. Ya Rasulullah, kula sedekahke separuh bondo kula, kula setolon biaya perjuangan kula tanggung. Rasulullah, Abu Bakar datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya infakkan seluruh harta yang saya miliki. Bukan karena Abu Bakar miskin, bukan karena Abu Bakar hanya punya dunia sedikit,
tapi karena kepercayaan beliau dengan transaksi datang Allah Ta'ala, Pak. Wong kiye nandur becik menginfakkan hartanya di jalan Allah Ta'ala ki digambarke Allah nggen surah kedua Al-Baqarah ayat 260. Napa ya setunggal niku Allah Ta'ala nggambarake gegambarane wong sing infak fisabilillah kaya wong nandur tanduran sak las, sak kecil. Satu butir dia masukkan ke dalam tanah gitu. Tukul pitung uli nek wong Jawa ngarani. 7 tangkai. Sak tangkai kuwi mau enek wohe 100. Kuwi wong sing nginfakke bondo dunyane di jalan Allah Ta'ala. Nah kita invest urusan dunia niku peng-pengan jor-jorane invest akhirat kok gur niku wae lho Pak, nek nyait. Sampeyan tidak pengajian, tidak masjid Jumatan di masjid yang mewah seperti ini. Full kipas angin, full bersih, karpetnya bersih, airnya jernih. Gitu kadang Jumat saat ini model Jumat berkah niku kondur yo dahar siang kerdus. Nggih kula saat ini modele kerdusan Pak. Gitu. Nah, ning kok gimana lho infake kok Gur. Iki ora ngonde-onde ora piye-piye yo. Kan urusan panjenengan. Yang masjid ngantongi dhuwit 2000 wani, tempate lek, banyune suci bersih, seger, nggone resik disaponi karo kokam, vakum cleaner barang, ya Mas. Mantek. Wis bersih pokoknya. Ning ngantongi di omah ya siapa iku 2000. Kan niki kita tidak pripun-pripun. Monggo kita evaluasi, Pak. Bagaimana kita menyikapi dunia selama ini? Sampeyan yang mall kowe monggo di 2000 kan ora mungkin wani, parkir saiki 3000 nek mobil. Gitu, Pak. Bapak Ibu jamaah yang dipun rahmati dan dipun muliakan Allah Ta'ala, terakhir saya tutup dengan sebuah ayat yang termaktub dalam surah ke-11 namanya surah Hud. Sebelum surah Yusuf ya, surah Hud ayat 15-16 Pak. Silakan dicek Mas Ustaz. Teng mriku Allah Ta'ala ngendikaaken. Nggih. Sambetanipun kalian tiyang sing orientasi hidupnya itu hanya dunia dan perhiasannya. Wong sing urip nang alam donya tujuane mung pengin gayuh donya lan pepae sing donya. Wis cekake Allah Ta'ala nanggung, tak wenehi. Lan ora bakal rugi. Diberi oleh Allah Ta'ala. Ning yen wong urip nang alam donya diparingi kesempatan urip Allah Ta'ala ning alam donya, tujuan uripe mung donya lan pepae sing donya, sing diburu, sing di apa istilahnya Pak? Yang dicari, yang dikejar hanya dunia dengan segala kenikmatan dunianya. Allah bakal maringi dateng piyambakipun donya. Najan ya ora kabeh, banyak kabeh ya kaya apa. Nggih, diberi oleh Allah dunia. Ning yen tujuan uripe mung donya, nglerwake akhirat, ninggalke akhirat ya wis, ya mung entuke donya kuwi mau. Nalika ana akhirat gandeng orientasi utawa tujuan urip iki mung pengin gayo donya, ora pengin gayo akhirat, nalika benjang wonten akhirat di hadapan Allah liyane do nampa bagian-bagian akhirat sing luar biasa, wujudipun jannah dengan kapling masing-masing yang sangat luar biasa, tiyang kala wau ora entuk bagian dari sisi Allah Ta'ala kejaba neraka. Masya Allah, kabeh apa mbiyen sing di usahake renek sing iso ngeki manfaat, apa sing dilakoni timbake kabeh dianggap batil reneng ora migunani tumrap dhewe. Udah ndak punya harapan apapun Pak. Rikala wong urip kuwi tujuane mung donya. Coba niki kita renungaken Pak. Amun ngantos salah kedaden akhirat iki guru samben. Akhirat itu pekerjaan utama kita.
Ning nek nandangi gawean donya ya sing mempeng supaya iso dienggo berjuang, supaya iso nggo berinfak, supaya iso nggo dan seterusnya. Ning bener-bener digunakake ora go ditumpuk-tumpuk donya. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Masih seneng do numpuk-numpuk bondo, bangga dengan memiliki dunia tapi tidak memperoleh manfaat dari dunia. Mung bangga nek duwe dunya, bangga duwe mobil mengkilap, mobil mewah, ning blas ora entuk manfaat dari mobil mengkilapnya kecuali glamor. Gitu. Biyen gek dong debit motor mimpi wah nek debit motor pengajian yang masjid Imam Suwodo ora kesel bareng debit motor malah montoran yang ndi atau yang masjid. Gitu. Bapak Ibu jamaah rahimani wa rahimakumullah. Betul Ustaz tadi ya. Surah Hud ayat 15-16 ya. Coba minta tolong dibacakan terakhir plus artinya. Nangge mix sama engko. Kesane mireng liyane. Maka yuridul hayatad dunya wa zinataha wa fi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladziina laisa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilum ma kanu ya'malun. Ada terjemahnya? Tolong. Artinya, barang siapa yang menghendaki kehidupan dunia dan perhiasannya, pasti kami berikan balasan penuh atas pekerjaan mereka di dunia dengan sempurna, dan mereka di dunia tidak akan dirugikan. Itulah orang-orang yang tidak memperoleh sesuatu di akhirat kecuali neraka, dan sia-sialah di sana apa yang telah mereka usahakan di dunia, dan terhapuslah apa yang telah mereka kerjakan. Nah, niku Pak. Mungkin diulang teng griya, dibaca, direnungkan nasihat dari Allah Ta'ala. Allah membahasakan niat di dalam Al-Quran itu mboten kandi tembung niat. Di dalam Al-Quran tidak ada pembahasaan niat sebagaimana dalam hadis. Dalam hadis Rasulullah menyebut niat dengan kata niat, sesekali juga dengan kata yang lain, yakni iradah. Nek nggen Quran mboten enten kata niat, adanya kata iradah. Atasipun mangkana yuridul hayatad dunya wa zinataha. Niku nek cara tembung Jawa sapa sing kekarepan lan utawa tujuan uripe dhewe iki mung donya. Wa zinataha lan pepae sing donya. Allah bakal maringi, Pak. Donya kuwi bakal diparingi Allah, ning ora kabeh. Wa hum fiha la yubkhasun. Dia ora bakal dirugekake wong biyen sampean lahir, aku lahir, sinten ki mawon lahir mriku rikala kita lahir niku ora iso apa-apa, ora duwe apa-apa. Ora enek bayi lahir kok ngimbol emas 3 kilo. Bayine gur 3 kilo kok. Gitu, Pak. Ora duwe apa-apa, ora iso apa-apa. Lahirlah kita dalam keadaan tidak punya apa-apa, tidak bisa apa-apa, tidak ngerti apa-apa. La ta'lamuna say'an kata Allah, orang ngerti apa-apa blas. Barang dikei ngerti iki pinter minter ya Allah. Minter syariat ya Allah, minter hukumnya Allah. Wong kemplinti jenenge cara nggen kula, Pak. Kemetak. Lahir ra jigos apa-apa. Diwenehi Allah Ta'ala kanugrahan otake encer iso ngerti apa malah minteri syariat. Gitu, Pak. Maka Allah katakan la yuhasun, ya akan rugi kita. Ning nek wong itu tujuan uripe, kekarepan uripe, gegayan uripe mung donya lan pepae sing donya, ulaikal ladzina laisa lahum fil akhirati illan nar. Wong-wong sing kaya mangkono kuwi mau laisa lahum bil akhirah. Ora ana bagian kanggo dheweke sithik wae kejaba neraka. Nah niki peringatan keras. Nek wong iki orientasi utawa tujuan uripe, gegayuhan uripe, kekarepan uripe ning donya kuwi semata-mata namung donya lan pepae sing donya.
Mugi-mugi sekedhik ingkang kula aturaken wonten dalu menika manfaat. Wonten kekiranganipun nyuwun pangapunten, sampun jam 09.00 punjul sithik nggih Bu. Mugi-mugi saged dipun pahami. Saya tidak tahu karena belum pernah ngisi kesini wae. Nah ngisi kesini sing nate teng kidul-kidul mriku teng Meranggen. Itu pisan kula niki sangiran iki Pak. Mantu kula nggih alumni mriki. Mungkin sing tepang namine Wahid Hizbullah. Wahid Dwi Sambowo. Lari sangiran. Mugi-mugi manfaat dene anggen kula matur kala wonten bab-bab ingkang kirang nusuprana lan kirang prayogi kula nyuwun pangapunten gitu. Saya belum masalahnya kok ada kok tegang napa? Apa biasa pengajian ini? Oke, ruti ya, Pak. Gitu nggih, kula kinten mugi-mugi saged pinanggih malih wonten kesempatan sanes insyaallah. Salam untuk Abi Ustaz Musiono nggih, terus ketemu Pak Musiono nggih. Teman saya. Katen mugi-mugi manfaat, pindah malih nyuwun pangapunten bilih kirang nusuprana penggalih kula pungkasi lan kula wangsulaken dhateng kadang pambiwara. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum wa syukran jazakumullahu khairan kepada beliau Ustaz Nasiruddin Abdul Halim dengan tausiahnya tadi. Semoga dengan apa yang disampaikannya tadi dapat menambah ketakwaan kita sekaligus menambah wawasan keilmuan kita. Selanjutnya sebelum acara kami tutup, bahasanya malam hari ini insya Allah ada sponsor di belakang atau mungkin donatur. Jadi ada beberapa hidangan di belakang masjid. Ada mie ayam, ada pentol kuah, pentol goreng, ada jus, es buah, ada cilok dan lain sebagainya. Nah, silahkan habis ini bisa dinikmati, bisa memilih yang mana. Tentunya kalau dimakan semuanya mungkin juga kenyangan. Nah, silahkan nanti bisa memilih di antara salah satunya atau mungkin salah duanya. Mungkin itu dari kami, mohon maaf kalau ada kesalahan. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.